Йәйге ял мезгеле башлана. Башкортстан туристларны кабул итәргә әзерме? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Салават районы хакимияте башлыгы урынбасары Марат Гыйльманов. Марат Ансович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Салават районы бөтен Рәсәйгә дан тота. Янгантау геопаркыннан туристларга нимә тәкъдим итәһегез? Сынапта біз Аллаға шүкір, Салават районы дегенде біздің үз алдыбызда милли геройдарыбыз келіп бата. Олардың бірі инде үзебезнең башкорт милли геройы Салават Юлай улы. Һәм сынапта Салават Юлай улы менән бергә безнең уның баристары ла бүгенге көндә бихисап күп. Улар араһында Сафуан Алибаевты ла әйтеп китергә була, Рәмия Гариповты ла, йырсыларыбызга килгәндә, биюселәребезгә килгәндә лә сынапта без бүгенге көндә дан тотабыз. Һәм көрәшчеләр менән шулай. Әлбәттә көрәшчеләр, чөнки батырдар төяге дип без бушка юкка гына үзебезнең Салават төягын әйтмәйбез. Дөнья чемпионнарын бүгенге көндә тәрбияләнгән Салават төягын менән үзебез сынапта горурланабыз. Туристларга нимә тәкъдим итәбез? Нимә күрһәтәбез? Туристларга нимә тәкъдим итәбез? Туристларга килгәндә инде мин Салаватыбызның, Салават yerенең 7 мөгъҗизәһе турында ла кыска һөйләп китәһем килә. Сынапта Салават районы дигәндә без Салават мәмерияһе, кемдер уны Идрис мәмерияһе дип йөртә. Сынапта ул да безнең зур мәмерияләрнең бере дип һанала. Һәм сынапта бында туристлар көндә көнен төнен өзелмәй. Сынапта уның эргәһендә безнең шулай ук Йөрүдән елгаһы агып ята бит инде. Йөрүдән елгаһына килгәндә ул үзенең шулай ук сплав дип әйтәбез бит инде. Йөрүдән елганнан агып төшү популярлаштырылган һәм Йөрүдән үзе яңгыз гына безнең районда агып ятмый, уның менән бергә аркага терәшеп Әй елгаһы ла ага. Бүгенге көндә Әй елгаһында ла туристлар безнең өзелмәй һәм менә Әййәйнең башы булһа ла май аенда ук үзләренең ял итү үзәкләрен безнең Салават районын яратып алган кунактарыбыз, туристларыбыз күптән инде башланган дип әйтергә кирәк инде. Идрис мәмерияһе менән бергә әлбәттә Салаваттың туган төяге Тәкәй авылында әйтеп китмәй булмай. Сынапта бүгенге көндә унда объекттар бар, таш тирмә яндырылган авылдарга таш куелган бит инде. Бына сынапта үзе бер тарихи үзәк, тарихи авыл булып тора. Сынапта без Салават Юлай улы эзләре буйлап дигән туристик маршрутка тәкъдим иткән сакта без беренче ошо Тәкәй авылынан башлайбыз инде. Кайда артабан маршрут итә? Маршрутка килгәндә сынапта безнең ул Әлкә авыл биләмәһенә караһа, без шулай ук үзебезнең милли музей Салават Юлаев музееннан да әлбәттә кунактарды тартмайбыз, чөнки Салаваттың тарихын белергә тиһәк, сынапта ошо музейда уникаль экспонаттарды күрер өчен сыгырга кирәк. Әлбәттә сынапта унда экспонаттар, унда тарих ята, унда бит инде документариятта Салават Юлаев менән 1770 крестьяндар һугышы менән бәйле бит инде. Һәм бына сынапта унда рух, унда тарих, унда һәм әлбәттә халкыбызның уйлануы дип әйтергә кирәк. Шулай итеп, Тәкәй авылы, музее, Салават мәмерияһе һәм тагы нимәләр ингән бу маршрутка? Салават мәмерияһе һәм сынапта менә тагыла 7 мөгъҗизә дип әйтәм икән. Мин шулай ук тукталып китәр инем үзебезнең Урмантау ягында урнашкан Бозлы мәмериягә. Сынапта Бозлы мәмериягә килгәндә, бына бүгенге көндә тирә-якта өйрәнүче безнең белгечләр әйтә, районның тәрәнлеге, озынлыгы 500-600 метрга барып итә бит дип инде. Сынапта унда нимәләр күрергә була? Бозлы матур, әсел әлбәттә бозлар, мамонтлар һүрәтләре бүгенге көндә һакланып кала һәм ошында төшеп кенә карап, һокланып күзләрең менән карагас кына әйтергә була инде. Бына шулай ук Урмантау ягына килгәндә безнең Ничек бул мәмериясендә лә һүрәтләр һакланган килеп сыга? Мәмерия эсендә бозлы, үзенчәлекле, фантастик һүрәтләр бар. Шулай дип әйтергә кирәк. Һәм Урмантау ягына безнең килгәндә, шулай ук безнең Әминә ташы бар. Сынапта ошо каяга, ошо ташка караһаң, Әминә дип әлбәттә риваяттар, Әминә Салаватын көтеп ултырган кебек Йөрүдән ярына карап.
ошо ташты күрергә була һәм ысынлап та ул яктарга килгәндә безнең Урмантау ягына без Дуан районы менән сиктәшбез һәм безнең яктан да туристлар Дуан районыннан кирип тә карайдар. Сабакай дигән бик билдәле урын, унда булһа инде безнең билдәле советтар вакытында Вечный зов дигән фильмы төшерелгән һәм унда артистларның бернисә өҙөктәре шулай ук фильмда ла яктыртылып китә инде. Менә шишмәләр турында ла әйтеп китәм килә. Иң билдәле шишмәләрнең береһе ул Урмансы ягында урынлашкан Килендәр шишмәһен әйтеп китер инем. Һәм әлбиттә Зөләйха шишмәһе. Ни өчен Зөләйха? Салават менән бәйле тагыла бит инде. Идрис мәмерияһенә юридәнгә төшкән сакта ошо шишмәгә һәр вакытта ла туктап китәләр һәм матур уның легендаһын безнең экскурсоводтар һөйләп китә. Ысынлап та бына ошо объекттар һәм бик күп безнең Лагыр авылындагы мәктәбендә урнашкан, хәтта 2 музей бүгенге көндә тирә-якта өйрәнү музее һәм хәрби-патриотик музее бар. Һәм үзебезнең билдәле шәхестәргә Лагыр ысынлап та бүгенге көндә Лагыр авыл биләмәһе бик күп шәхестәрне бүләк иткән төяк. Һәм бына ошо төяк, ошо шәхестәргә арнап геопарк сиктәрендә уларның да шулай музейлары бар. Хәтта мамонттың һөяге, мамонттың мөгезе дип әйтәбез инде, тешләре һакланып калган һәм ошо музейда, мәктәп музейында һаклана. Бу геопарктың үзенчәлеге тагы нимәлә? Ул урындагы халыктың милли үзенчәлеген күрһәтә шулай бит. Этно авылдар, этно йорттар турында һүрем. Әлбиттә, бына Лагыр ягында безнең Урмансы дип Килендәр шишмәһе дип әйттем бит инде. Менә унда безнең билдәле бик шәп, дәртле Сәйит Галиндар гаиләһе яшәп ята бит инде. Менә унда ла бит инде уларның үзләренең өйләрен матур итеп, этно заманса итеп һәм элекке борынгы күренешләрне күрһәтеп, бүгенге көндә килгән кунакларга экскурсиялар үткәрәләр һәм үзләренең кул эшләрен йыр-моңдары менән халыкты, кунакларны, районга килгән кунакларны әсир итәләр бит инде. Һәм хәтта бөтен Россиягә таныталар шулай бит. Әлбиттә, һәм бүгенге көндә үзләре үрнәк булып, икенче шулай ук тапшыруларда катнашып йөриләр бит инде. Үрнәк булу дигәндән башка эшкуарлар да мөгаен ошо ук туризмда үстерүгә сакыралардыр. Әйе, ысынлап та. Ничек эшкуарлар? Дөресен әйткәндә, ысынлап та безнең бүгенге көндә Салават районында эшкуарлар белән тыгыз бәйләнеш һәм туристик яктан яктырту, үстерү ягынан бүгенге эшкуарлар ярдәм итә. Шуларның береһе Илфат Исмәгыйлев тә әйтәк, ул безнең Идрис яктарына тагыла ошо маршрут ягына барганда үзенең Шайтан көҙәй туристик кемпинги бар. Менә унда уның тирмәләре ултыра, кунаклар йылғанан ағып төшкәс, Идрис мәмерияһен ҡарап, киске матур ултырыштарын ошонда дауам итә ала инде. Һәм шулай уҡ шул туристик маршруттарға килгәндә безнең Мунай дигән комплекс бар. Ул инде безнең Арҡауыл эргәһендә урнашҡан. Рәми Ғарипов музейын ҡарарған, ошо саҡта ҡарарға була бит инде. Харис аға Йосоповҡа ошо безнең Арҡауылда музей бар бит инде. Һәм әлбиттә Арҡауыл тағы ла безнең Айдар Байыҡ Сәсән менән дә дан тота. Һәм бына ошо туристарға ял итеү маҡсатында ял иткән саҡта ошо үҙебеҙҙең матур, кәрәкле, тарихи һәм тирә-яҡта өйрәнеү музейҙары менән дә таныштырып китеп була. Бөгөн туристик индустрияла тағы ла ваҡиғалы туризм тигән күренештә бар. Бына күп кенә билдәле шәхестәрҙе атап үттек. Бына был йәһәттән Салауат районы нимәләр тәҡдим итә бөгөн ваҡиғалы туризм йәһәтенән? Мына ваҡиғалы туризмға килгәндә мин шуны әйтеп китер инем. Беҙ ысынлап та йәштәр менән дә бик тығыҙ бәйләнештә эшләйбеҙ һәм тағы ла туризмға килгәндә мин фольклор коллективтарын да райондағы әйтеп китер инем. Ни өсөн? Сөнки бына улар менән беҙ реконструкция дип әйтергә кәрәк, театрализован күренештәр һәм эшләйбеҙ һәм уларның береһе беҙҙең Салауат йыйыны менән Салауат районы дан тоталыр дип уйлайым. Ни өсөн? Сөнки бына Салауаттың бит инде 16-нсы, 18-нсе июндәрҙә туған тигән хаҡ бар бит инде һәм ошо 16-сы июньгә арната беҙҙең һәр ваҡытта ла ошо июнь айҙарында һабан туйҙар үтә. Әйе, быйыл 12-нсе июндә беҙҙең үткәрелә һәм һабан туй сиктәрендә беҙҙең Салауат йыйыны тигән күренештәр китә бит инде. Бына улар беҙҙең ошондай саралар үҙе бер туристик яҡтан туристарҙы йәлеп итеү маҡсатынан эшләнә. Һәм шуларҙың береһе менә быйыл беҙҙең идея тағы ла тыуҙы. Рәми Ғариповтың юбилейын ҡаршылау маҡсатында киске
уның хәтер кисәһен, уның шигырьләренә язылган йырларны йырлап, шигырьләрне һөйләп, яшьтәр менән дөйем алганда төньяк көнчыгыш яшьтәрен сакырып, ошондай Мунай турбазаһында Аркавыл яктарында шулай саралар үткәрергә. Һәм былай дөресен әйткәндә, бына ошо фольклор яктарында тарихи үзебезнең сараларга килгәндә, улар безнең тагыла әйтәм Салават йыйыны, бына ошо яңа проекттар бүгенге көндә туа, һәм ысынапта республика кимәлендә үзебезнең бөтә дөнья башкортлары тарафынан оештырылган саралар да ошо исемлеккә инеп китәләр дип уйлайм инде. Марат Ансович, һеҙ бик ентекле итеп бөтен маршруттарда һананыгыҙ, шул тиклем Салават районына саҡырҙығыҙ. Туристар киләлер, ысынлап та, ул шикһеҙ. Әммә туристар ниндәй бөгөн? Мәҙәниме? Уларҙың артынан ниндәйҙер эҙ ҡалмаймы? Ысынлап та дөрөҫөн әйткәндә, бына бергәләшеп, геопарк Янғантау менән бергәләшеп эшләгән бүгенге көндә туристар өсөн һәр бер мәмерйә, һәр бер туҡталған ерҙәрҙә беҙҙең ултырып ял итә торған урындар барлыҡҡа килә. Уныһы әйбәт. Унда әлбиттә теге ташлап китмәҫ өсөн, тәбиғәтте бысратмаҫ өсөн һауыттар да ҡуйыла бит инде. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы өлкән быуындарға килгәндә таҙа, аҡыллыраҡ тотонһалар, уйланыбыраҡ йәштәр араһында, йәш быуындар араһында ҡыҙғанысҡа ҡаршы төрлө күренештәр күрергә тура килә. Бына мында мин нимәгә саҡырыр инем бөтәһендә ҡунаҡтарҙы, беҙҙең Салауат районында ғына түгел, республикабыҙҙа йөрөп ятҡанда, беҙ шулай уҡ икенсе төбәккә сығып киткәндә лә үҙебеҙҙең менталитетыбыҙҙы, үҙебеҙҙең тәрбиәбеҙҙе күрһәтергә тейешбеҙ, һәм ысынлап та үҙебеҙ менән туристар бүгенге көндә мөшәктәрен йөрөтөп ятырға тейеш дип уйлайым, ташлап китмәҫ өсөн. Сөнки беҙ үҙебеҙҙең тәбиғәтебеҙҙе үҙебеҙ һаҡларға тейешбеҙ. Әгәр дә һәр бер турист бүгенге көндә Салауат районына ла шулай уҡ көнөнә 50-100 кеше килә икән, һәм улар һәр береһенең берәй өсәр, уны ғына ташлап китә икән, һәм һанап сығарғанда, йәйге миҙгелде япҡанда, ысынлап та беҙ ҙур зыян килтерәбеҙ. Яғни туристарҙың киләһе әйләнеп килеүенә беҙ уларҙы Салауат мәмерйәһенә түгел, Сүпсар мәмерйәһенә индереү. Әлбиттә, һәм бына был ауырлыҡ ауыл биләмәһе башлыҡтарына, ауыл шулай уҡ беҙҙең район хакимиәттәренә көс төшмәҫ өсөн, шулай уҡ ирекмәндәр, рәхмәт, улар ярҙам итә бит инде, менә экологияны таҙартыу ирекмәндәре айырым бар бит инде. Менә уларҙан тыш, һәр беребеҙ үҙебеҙҙең артыбыҙҙан йыйынып, матур итеп таҙартып йөрөһәк, унда ғына беҙҙең республикабыҙҙың матур тәбиғәттәрен, мөйөштәрен үҙебеҙҙең күрше райондарыбыҙға ғына түгел, шулай беҙгә килгән, республикаға килгән ҡунаҡтарыбыҙға ла данлап күрһәтә аласаҡбыҙ дип уйлайым. Рәхмәт йылы әңгәмәгеҙ өсөн, һәм Салауат районы 12 июндә Салауат йыйынына тамашасыларҙы көтөп ҡала, шулай. Әлбиттә. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Салауат районы хакимиәте башлығы урынбаҫары Марат Ғилманов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ.